mizoten ni hoi chite chi hoite kan ti mai hi kumdanga po chemphai zawa hian farmer than khatin anlo ching to thina hetianga farmer te malak na hi Kolasip District Agriculture Department na thoktu te chuan zir chiangin riak ai chi tam tak thar theina le oil quality thatak nei ani ti an hriat awangin chin puna lian thamzo ka malak tha an hriat awangin nikum lam khan chemphaya agriculture farm anlo enchin to ani hetianga anen chin na hi anlo tlin pui hle a farmer tamjok ten an china tan achi an chhuata a chuta tang chuan kumina hian hoite chin hi kalpui lein thingdel FIG ten chemphai zawa hian zawzokin ma an lata ani tuna hian Niger hoite mun chemphaya kan mekania hoite kan ti mai asap tong chuan Niger hi thlai tel pai ania henglai chemphai area vela hian vai hianin tlema zong hi kumtin hian chingmaya thal khoro lai po hian apareng dua zelmaya kan hanbel chianga atelte halo hrisel em maya chumi nuwa hei tian ai warzokin chin ania I tuna hianin thingdel FIG ten helai chemphai huna hian I Niger an chinga hectar sompani lai zawan chinga achi po hi quintal ni don an theni Niger hi kan han ti lar kumina kan han ti lar na chan chu nikum lama te po chemphai agriculture farm lo chin chin to nia January thla the po khanin athadu em maya heng hoi ruwa kan ti Repsid Mustard kan ti te hi chu January a the chuan roinan an lo phai chuanin I sengtla kom lo thina Niger kan du na chan chu atela hrisela omega 3 le 6 fatty acid lungtan hrisel ani awang pialama farmers tan lo nei tu te tan pon chin nuam tak ani avoi khat le chuan I theila hei January a the te poka tuna paran chuatan to nia I thai chak tak mai trau du tak mai ania lei chia te thral khoro te angam em a chu wang chuan chin tlak le chin bel zel tlak nin kan ria lei chia le thral khoro angam pialama ran nung le nat na hianin I aseng ti buai thei khopemo athar chhuat ti buai thei khopin nan nung le ran nung le nat na om ngai lowa tin ni za atanga ni za som vela aseng thei boka huna du rei lowa Niger hi a hrisel pialama athar a ul sam em awangin promote tlak ti zel tlaka kan ngai ani thingdel FIG te hian hoite chin nan hian chemphai zawa hian mimalram ol hoin Niger hi an chinga Agriculture Department in athlonin achi an pe a an chin na tur lei an le sakbaka a herna le apek na tur thlengin an ngai to sak tur thu Kolasip District Agriculture Department how to te chuan an soya kumina an malak na hian Niger hi quintal som panga vel thar chu an be seya chuta tang chuan riak ei chi thanem tak an thar chu an be sei ani